Пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн ятарлӑ стипенди ҫапла майпа ҫулсерен республикӑри хастар хӗрсемпе каччӑсене хавхалантараҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне кӑҫал тивӗҫнӗ стипендиатсенчен хӑшӗ-пӗрне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство ҫуртӗнче свидетельствӑсем парса чысларӗ. Правительство ҫуртне маттур та тӑрӑшуллӑ вӑтӑрпилӗк хӗрпе каччӑна йыхравланӑ. Вӗсен йышӗнче ятарлӑ ҫар операцие хутшӑнакансен ултӑ ачи, ҫавӑн пекех вӗренӳре тата ӗҫре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан шкул ачисемпе студентсем, педагогсем, культура ҫыннисем. Вӗсенчен кашниех пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ, олимпиада конкурссенче ҫӗнтернӗ, обществӑлла пурнӑҫра хастар. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пултаруллӑ яш-кӗрӗмре Чӑваш Ен малашлӑхӗ пулнине каларӗ, ӳсӗмсем туса пынӑшӑн тав турӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Ялав хаҫат редакторӗ Олеся Михайлова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине пиллӗкмӗш хут тивӗҫет. Ӑна вӑл пирвай вунпӗрмӗш класра вӗреннӗ чухне илме пултарнӑ. Олеся армрестлинг енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ, Раҫҫейри журналистсен союзӗн пайташӗ. Ҫавӑн пекех литературӑра та ҫитӗнӳсем пур. Пӗлтӗр манӑн уйрӑмах тухӑҫлӑ ҫул иртрӗ. Раҫҫей чемпионатӗнче призер пулса эпӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине лекрӗм. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ журналистика енӗпе те ҫамрӑксен патшалӑх премине илме тивӗҫ пултӑм. Ҫавӑнпа та манӑн пирӗн республикӑри ҫамрӑксене правительство Ҫавӑн пек аталанма май туса панишӗн ман тав тӑвас килет. Чӑнах та ку маншӑн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Пилӗк хут пулма вӑл пӗртте ахаль мар. Ҫитӗнӳсем нумай кирлӗ. Конкурс та унта пысӑк. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнатӑп ҫапла пилӗкмӗш хут стипендиат ятне илме тивӗҫ пулнишӗн. Красноармейскинчи вӑтам шкулта саккӑрмӗш класра ӑс пухакан Софья Карпова вӗренӳре те ӗлкӗрсе пырать, шкулти пурнӑҫра та хастар. Стипенди илес тесе эпӗ питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Эпӗ юрлатӑп, ташлатӑп. Ҫак стипенди илни мана татах та лайӑх вӗренме пулӑшать. Пултаруллӑ ҫамрӑксене ҫавӑн пекех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева саламларӗ. Ҫак стипендине илме тивӗҫ пулни сирӗн ӗҫе пысӑк хак пани, терӗ вӑл. Ҫамрӑксем ҫулталӑк тӑршшӗпех уйӑхсерен 2000 ҫурӑ тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Ҫакӑ, паллах, вӗсене малалла ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.